Orang-orang ini lagi pakai teknik kuno yang hampir terlupakan buat nyimpen es. Dulu sebelum kulkas ditemukan, mereka nyimpen es pakai bal jerami. Kedengarannya aneh ya, tapi ternyata masuk akal banget. Jerami yang tebal itu berfungsi sebagai isolator alami. Dia bisa menjebak udara dingin dan memperlambat perpindahan panas. Dengan cara ini, es bisa tetap beku selama 2-6 minggu, bahkan pas musim panas. Sederhana, alami, tapi jenius banget. Teknologi pendinginan kuno yang udah ada jauh sebelum kulkas lahir.